A si ahcun Trinity a concept a ruahnak hi a zeidah a si taktak mah kha vun kan peh piak ṭhan law tiah. Okay, siseh Trinity concept timi hi ka an chimnak nak in hmanthlak pakhat tein ka van van langhter khawh ka van i zuam le van zoh ṭi hna usih law. Hi hmanthlak te hi kan rak hmuh khawh cio lai ti ruahnak ka ngei i Trinity explain nak caah hin hi pung hi hlanlio Khrihfabu hruaitu pawl nih an rak hmanmi hmanthlak a si. I Trinity concept cumi hi a si. Cohlan zong a har lai natein Trinity concept kan ti hnawhchanmi cumi hi a si. Pathian pakhat a um. Hika zawn hi Pathian pakhat lawnglawng um ti kha hika in Deuteronomy a ngan paruk a hme pali zongah Aw Israel mi pawl hna ngai u, Jehovah Pathian hi pakhat lawnglawng a si timi kha hika zawn a van langhter. Cu Pathian pakhat tu ah hin minung pathum a simi hika zawn ah Pa, cun hika zawn ah Fapa, cun hika zawn ah Thiang Thlarau an si ti kha hika zawn a lang. Hika zawn ah Pa hi Pa Pathian hi zakhat zakhat ah Pathian sinak a ngeimi a si. Fapa zong hi Pathian sinak zakhat zakhat a ngeimi a si. Thiang Thlarau zong hi Pa sinak zakhat zakhat a ngeimi si ti kha a pakhatnak ah hika zawn ah hin van langhter ka duhmi a si. Asina balte in a si lomi cu Pa hi zeitik hmanh ah Thiang Thlarau a si bal lo i Thiang Thlarau hi zeitik hmanh ah Fa a si bal lo i Fa hi zeitik hmanh ah Pa a si bal lo timi hi Trinity concept kan van fian khawh nakhnga ding caah ti khakha hi hmanthlak te hi van zoh ṭi hna usih law kan theih Pathian pakhat lawnglawng a um. Cu Pathian pakhat ahcun mi pathum an um i Pa, Fa, Thiang Thlarau an si. Cu Pa Fa Thiang Thlarau ahcun Pa hi Pathian a si i cun Fa zong hi Pathian a si i Thiang Thlarau zong hi Pathian a si. Sihmanhsehlaw hika zawn hin Pa hi Fapa a si lo i Fapa zong hi Thiang Thlarau a si lo i Thiang Thlarau zong Fapa a si lo timi te kha Trinity concept van fianter ka duhmi a si. A si kun ahcun cucu concept cu zeitin in dah a rak chuah timi kha Bible ca hin lak awk tampi um lai. Hika zawn ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu Pathian a characteristic a simi dawtnak timi te hin tahchunhnak van lak ka duhmi a si. A hi kong hi ṭha tein van ngai hna usih law tampi Trinity kong ah hin a fiannak kan pek lai dah ti ruahchannak ka ngei. I Johan a ngan pakhat a hme pali a ngan pali a hme pariat a timi cu ahohmanh dawtnak a ngei lomi cu Pathian kha a hngal lo e tiah a ti. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si e tiah a ti. I hika zawn ah hin al awk a ṭha lomi cu Pathian a sining zia cu Pathian a sinak vialte hin ai telmi cu zeidah a si cun dawtnak Pathian a si. I Pathian a ngeihmi ziaza vialte hi vawlei hram Pathian cu kan theih bantuk in zungzal in a rak um cangmi Pathian a si. I zungzal um cangmi Pathian a si tikah hin a ngeihmi a ziaza vialte zong hi zungzal tein a rak ngeihmi ziaza an si timi te kha a pakhatnak ah kan lungthin chungah van chia hna usih ti ka duhmi a si. Zeizong vialte thil te khotu a sinak le zeizong vialte a hngaltu a sinak le thil a tuah khawhmi vialte hi vawlei ser ni thawk in si loin hlanlio in Pathian a rak um ni thawk tein a rak ngeihmi zialaza le sining a si timi te kha a pakhatnak ah hin van ka theihpiak u ti kha van chim ka duh. A pahnihnak ah van ka ruahpiak u ti ka duhmi cu dawtnak ah hin Mirang holh kai hlan si cun zeitik caan paoh ah subject le object a um peng timi te hi a dawtu le a ingtu a um peng timi te hi a pahnihnak ah van ruat ṭi hna sih ti ka duhmi si. A si kun ah Pathian dawtnak Pathian a simi pa dawtnak Pathian a simi pa hi vawlei ser hlan ah tah dawtnak a rak si tikin ahodah a dawtnak a ingtu a rak si hnga? Pathian hi Pathian pakhat ah mi pakhat lawng rak si seh law kan biakmi kan Pathian hi dawtnak Pathian a si kan ti tikah hin a hmaan lo ngai dingmi si hnga. A ruang cu nangmah lawng nangmah hi zeitik hmanh ah miṭha tuk va si law nangmah lawng na um tikah na dawt dawtnak na ngeihnak kha ho sin hmanh langhter awk na ngeih lo si ahcun dawtnak na ngeihnak kha a laka dawtnak ah zong na ngei kho lai lo. A ruang cu dawtnak timi cu dawtnak kan ngei kan timi cu a ingtu a um lawngah khin dawtnak timi khi a lang khomi a si. Cucaah hika zawn ah dawtnak Pathian a si kan timi nih a langhtermi cu Biakam a fawinak cu vawlei ser hlan hrim in Pathian hi dawtnak Pathian a si na ti si ahcun na cohlanmi a si si ahcun hi vawlei ser hlan hrimhrim ah hin Pathian nih dawt awk a rak ngeih awk kha si hnga. Hi mi pakhat lawng rak siseh law Pathian hi dawtnak Pathian a si timi kha a si kho hnga lo. Mi a dawt khawh nakhnga ding ca si ahcun hi creation sermi thil minung kha kan herh hnga. Cu si tikah cun Pathian kha sermi cungah ai hngatchanmi Pathian a si hnga. Dawtnak Pathian kan ti tikah hin dawtnak a ingtu um loin zeitik hmanh ah dawtnak a ngeimi Pathian ti zeitik hmanh auh phung a si bal lo. Dawtnak cu zeitik caan poah ah a ingtu a um lengmang. Cun vawlei ser hlan le vawlei pumpi ser hlan ah hin tah a pakhatnak ka rak chim bantuk Pathian zialaza hi a rak ngeih cang pengmi a si ko tikah hin Pathian pakhat a mi pakhat lawng a si ahcun aho kha dah a rak dawt i aho kha dah zawn a rak ruah i dawtnak Pathian ti kan auh timi kha biahal lo awk ṭha lomi a si. Cucaah tahchunhnak ah Muslim biaknak kan zoh si ahcun Allah kan zoh si ahcun Allah cu dawtnak a min ai telmi cu loving God timi dawtu Pathian a sinak kha a min ai tel ve. Sihmanhsehlaw a dawtnak kha dawtnak a ngeih hi zei cung lawng dah dawtnak a ngeih ti cun sermi cung lawng a dawtnak a ngei khomi a si. I sermi cung lawng a dawtnak a ngei khomi Pathian a si ahcun sermi tal lo sermi hi um hna hlah sehlaw dawtnak a ngei kho lomi Pathian a si hnga. Cucaah asinain balte in Baibal ca ah kan cawnpiakmi cu Pathian hi dawtnak a si ti tikah vawlei ser hlan in dawtnak Pathian a si hi kan cohlanmi a si. Cu kan cohlan tikah Pathian pakhat ah mi pathum nih hin Pathian hi dawtnak Pathian a sinak hi fiangtliang tein a langhter timi kha hika zawn hin a van chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak duh rihmi cu kuatkhat Timote a ngan pahnih a hme panga paruknak. Zeitintiah Pathian pakhat lawng a um i Pathian le minung karah remtu mi vialte tlanhnak man caah ai pemi minung Jesuh Khrih pakhat lawng a um. Fiangfai dawh ka van rel lai. Zeitintiah Pathian pakhat lawng a um e tiah a ti. A van pe rihmi cu Pathian pakhat lawng a um i Pathian le minung kar ah remtertu mi vialte tlanhnak man caah aa pemi minung pakhat Jesuh a um e tiah a ti. Kha hika zawn hin kan khamhnak hrimhrim ah hin zeitluk in dah thumkomh Pathian rian an ṭuannak hi a lang i el awk ṭha loin a langh tinak zawn te hi hika zawn hin van ruat hna usih law. Biakam Hlun chan van kir hna usih law Jehovah Pathian a thinhun sualnak an tuah tikah zeidah an rak tuah tawn ti si cun raithawinak an rak tuah. Cu raithawinak tuah cun zeitik hmanh ah hin thil pathum lengmang hau i nawlmi le nawltu le nawlnak caah hmanmi thil hi a zeitik hmanh in el awk ṭha lo in um pengmi a si. Cu bantuk hika zongah hin a timi cu Pathian pakhat lawng um i Pathian le minung lakkar ah hin remnak a tuahtu zong a um e tiah a ti. Kha hika zawn hin nawl nawlmi kha Pathian a si i nawltu kha nawlpiakmi kha kanmah minung kan si. I remtertu kha a lakkar ah a hlanlio chan i raithawinak an rak hmanmi tuufa can ah Jesuh Khrih kha hika zawn ah Jesuh Khrih pakhat a um e tiah a ti. Cucaah hika zawn ah hin Trinity concept kan fian khawh nakhnga ding caah hin el awk a ṭha lomi cu hi Pathian dawtnak, Pathian a sinak zong siseh, khamhnak hrimhrim ah salvation plan hrim ah ti Pathian a lung a tin khawh nakhnga kan sual man vialte fa cung i a van tlunnak vialte remdaihnak kan tuahpiaktu Jesuh Khrih a taktak tein a umnak hrim hi hika zawn ah hin fiang tuk in a lang i cucaah Trinity concept cu el awk a ṭha lomi a si ti kha hika zawn hin kei van chim duhmi si lunglawmhnak tam.